Chivido fans dey celebrate since yesterday sake of say Davido and im first baby mama, Sophia Momodu, dem don unfollow each other. No be only that one, my correct people, Davido and im fourth baby mama wey dem dey call Larissa London sef, dem don unfollow each other too. Some people dey talk say Davido no get the time when e take don even first follow Larissa London, talk less say dem dey unfollow each other. Yes, my correct people, I carry receipt come. We shall see at the end of this video. Anyway sha, the koko wey dey the matter now, dem talk say na Chioma na im tell Davido make e unfollow all these people because she no go fit cope with them, in the sense that na she be the real owner. Hey, hey, make una clear road o, make una clear space, my correct people. Before I go drop the gist and the tori for una, make I throway salute for una first. Hello, my correct, correct people. You are welcome back to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time when you dey come across my channel and you never subscribe, abeg, make you no forget to subscribe and just click that notification bell at the end of this video so that anytime when I throway ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct people, Amebo don land again. Amebo matter, e no easy. Online in-laws, especially Chivido fans, don dey celebrate since yesterday because say Davido and Sophia Momodu, dem don unfollow each other. This one dey come after some few hours when e be say one video surface when Chioma come dey rock one 30 BG necklace when Davido buy for am. So since when that video surface, online in-laws no let Sophia Momodu drink water drop cup. Apart from say gist lover don first come drop some kind gist when e concern Sophia Momodu. So they just come gather everything together. Na so dem dey drag am back and front like I better pass my neighbor. Na so dem dey insult am, you know, dem dey go her page, dem dey talk different things. Ah! Some human being dem get mind o, just forget. This Ekwensu when we dey talk, Ekwensu when we dey talk, we dey think say una no know. Forget, na human being na im be Ekwensu. Some people, if you see their character and the wish wey dem dey wish some people, you go know say another Ekwensu no dey this life apart from those people. Anyway sha, no be that one be the main gist. Dem dey happy say Davido and Sophia Momodu, dem don unfollow each other. Say na Sophia na im be dey distract Davido, na im make Davido no gree do the assurance wedding. Yes, and we dey hear say na Sophia Momodu na im first unfollow Davido. Na im Davido sef come return am back to am. Although this one no be the first time when Davido and im baby mamas dem dey follow and follow each other. Even the Chioma now, when we dey hear say im with Davido dem don come back now, dem don unfollow themselves several times, dem go still come back. So my correct, correct people, dem dey happy now. Dem talk say na Sophia Momodu na im block road, say na im make Davido no gree concentrate on Chioma, say Davido still dey cut eye for Sophia Momodu. Some people now, they even dey happy now say yes, Davido don set boundary because Chioma na no nonsense woman, you know. The people wey e want around Davido, na only all those people na im go fit stay around Davido. We dey even dey pray make e no come still be say Chioma come still tell Davido say make e no see the children again, because that na the fear wey some online in-laws dey fear. Una know say Davido love Chioma well well. Anything wey Chioma tell am or anything wey go make Chioma happy, Davido is ready to do it. So the prayer wey una suppose dey pray, na make una dey pray make Chioma no just wake up one day, e go tell Davido say make e no see the children again. So my correct, correct people, people dey talk say this Sophia Momodu, e don tey when body dey catch am, she no wan stay for her lane, she dey do like say im with Davido still dey when e be like say dem no dey again. That is, dem get something before. And wetin me I dey think for here be say, no be because say Davido and Chioma come back, no be the thing dey vex Sophia Momodu, because online in-laws dey talk say body dey pepper am, the thing shock am, say Davido use her take settle with Chioma. Make you forget say dem say the cane wey dem first take beat the first ìyàwó still dey back of door. If the new one still make payment, dem go still carry the same cane still come out, because no be today, no be Davido dey into this game. Davido know how to use the other baby mama pepper the other one. So if e be say the time when Chioma and Davido dem break up, e dey make pepper pepper dey come Sophia Momodu place to take am pepper Chioma. That one na wetin online in-laws dey talk, say e just dey use Sophia Momodu. Just the same thing for me o, I still dey feel say na the same thing na him still dey use Chioma dey do, because we no know wetin really cause wahala between him and Sophia Momodu, whether na the gist when e dey town, when Gistlover drop o, or another thing, we no know. Because una remember the time wey be say this King Katal first still come, na so Davido run come Sophia Momodu side, you know, dey like all her picture, you know, dey call her, my money dey show, dey write all those things. People talk say Sophia Momodu sef, e dey happy because he think say him with Chioma no go come back again. Make una no forget say Sophia Momodu sef no even show interest. All those time when Davido take do like say he dey dance come Sophia Momodu side, now see where Sophia Momodu respond to am. All the comments wey he don make, now see where Sophia Momodu don respond to am. Abi una don see where Sophia Momodu repost anything? She no send, because I feel say this babe get sense. But na online in-law no just wan let the matter rest. They just carry contract for the matter. So apart from that one now, dem still talk say Davido don unfollow this Larissa London, and I dey see am for a lot of arguments for the comment section. Many people dey talk say, ah, you know, anybody wey just drop the gist, I dey see am for many, many places. People dey talk say, ah, na lie, na lie. Davido no get the time when he take follow this Larissa London. They no dey follow each other before. Davido dey follow this Larissa London. Something wey be say you no dey sure of, no dey argue am. If you know say you dey sure of the things, yes, you go argue am. In case dem tell you say, wetin be your proof? You go see receipt carry come out. Some people go just take hand dey knack their chest. Wetin dem no get proof of, wetin dem no know, dem just hear say na so one person talk am, dem go just pick am from there. I remember the time when be say this Larissa London pikin news just come out. Na so online in-laws dey talk say, laye, laye, ah, no be Davido, Davido no go fit. Ah, Davido, no be Davido get pikin. Make e go sit down for there because he say Davido na superstar. Na him dey look for who he go take him pikin pin down. At the end of the day, because before I go dey drop something, I know wetin I dey talk. Mostly of my things, I dey carry receipt dey follow am. Okay, for example now, this Larissa London own, na online in-laws dey drag everybody everywhere say Davido no get the time when he take dey follow am before for IG. Una no get proof. Davido dey follow this Larissa London. I know say many people know. Immediately after Davido go reconcile with that pikin for UK, when that video surface, na Davido start to dey follow Larissa London. Only say Davido no dey want dey do many things dey come out. No be because say Davido dey respect Chioma. That one they call respect for relationship, Davido no get am. So that na one of the reasons wey make me dey think say whether Davido go fit marry. Person wey be say no fit even manage common relationship, na him wan come manage marriage. Davido, if he come in terms of relationship, Davido dey very, very amateur. Davido no mature at all, at all, because if you look other superstars wey you see be say dem get a baby mama, na Davido, na him be the only person wey me don see say e dey disgrace e baby mamas up and down, and e dey take their head dey knack up and down. If him with this one get problem, e go dance come here. If the other one get problem, e go still dance go the other side. Yes, so I come drop this receipt for una, make una see am say na Larissa London page na him be that one, and that is Davido when e dey follow am. For una when e dey talk say there was nothing like say dem dey follow each other, shebi una don see am now. That na when dem dey follow each other. Right now, dem no dey follow each other again, because dem talk say as Davido and Chioma don come back now, Chioma no want make Davido dey follow all these two people. Even the one wey dem dey call Amanda for Yankee, Davido still dey follow am. E dey follow all e baby mama. No dey do all those things dey hide because, you know, e be like say he know say himself don fuck up, especially for this Larissa side. Na im make am be dey follow and hide and all those things. Davido dey go see that Larissa for UK, dey see the pikin, everything dey fine. Even the day when the video come out, una no see the way Davido take embrace am. Dem be like people wey be like say na only pikin na im. He embrace am, you know, to tell una say things just dey. Davido dey do all those things low key. You know one make online in-laws dey drag am. You know say dem no dey take Chioma matter dey play. If Davido just do am come out like that, the way e be, dem go talk say, ah, na play you dey play with our sister, na play you dey play with Chom Chom. Stay one place. Dem no go let am rest. So Davido get to dey do some things underground. Make online in-laws for no know. No be everything about im life, no be una go know. Even the one wey dey for Yankee now, wey be say na only that one, na im with Davido dey follow each other now, Amanda. People now sef even dey talk. I think I see am for my comment section some few days ago, say Amanda just do birthday, Davido no even wish am common birthday. Can you just imagine? One particular person dey wey be say every time e dey always dey lament for my comment section, Davido no wish Amanda happy birthday. Davido no wish Amanda happy birthday. If you drop the comment, another day go still come, you come still drop am. Make una see me see gbege. Na me be Davido. You know Davido handle. Why you no ask am why e no wish Amanda happy birthday? Na people like you, na im make Davido no gree wish Amanda happy birthday come out. No mean say dem no get their privacy. If he send am for text message, how you take know? All Amanda picture now, Davido dey like am recently, because Davido know say if he wish Amanda happy birthday, now una sef go still come out, una go still drag am come out, because this one wey be say Davido and Chioma picture and video don surface now, say dem don come back, dem no fit dey hide am again. Ehen. Una know say this is the beginning of dragging. Anything wey online in-law talk, na im Davido go dey do. So my correct people, the latest picture wey Amanda drop now, una see am now when she dey baff for river, when she wear this bikini, carry yansh through, wear everything. Davido dey like all of them. Okay, let's assume say na Sophia Momodu na im take picture like that, come throw away yansh, throw away body, eh? Then Davido come go like the picture, and him with Chioma just dey reconcile now. Abeg, sometimes, this matter, una wey dey talk say bias, una no even know the meaning of bias. Go and look at the full definition of bias. Una go gree when e be say na Sophia Momodu na him go dress like that, then Davido go like the picture, yet him with Chioma dey try to reconcile. I think una go talk say she don come again o, she wan come distract Davido, she wan come put bad belle. But when e don be dey worship am now, pretend like say una no know wetin dey happen. This na the reason why I dey tell una say, most of these people, this one don pass fans of a thing. Na just personal bad belle na dem just get for this lady. The way Davido take dey put this lady for ground, make people dey mock am, forgetting say anything wey e dey do this Sophia Momodu, na im pikin, na im dey do am indirectly, because all these things, a time will come that the thing go affect that im pikin wey e dey do like say im too like am. That pikin get time when e go reach, all this news wey e dey fly up and down, people go take am even dey laugh am for school. Then Davido go dey regret just because of kpekus, the way wey e take, that is a fruit of, that is, I don't know how I want to put am, because this thing is so painful. If una see wetin that lady dey pass through, just because since when Davido dey date Chioma, Davido get different different babes before, different baby mamas don born for am. Even this Amanda don born for am, but Sophia Momodu never receive this kind hate and dragging since when Davido just know Chioma. Online in-laws. That is, everybody, you fit be fans of person wey you like, but don't force people on wetin dem no want. No dey force people. Like your own fans in peace. Why forcing people? And anybody wey no dance to their tune, na so dem go tell you your life history. E go be like say dem know you. My correct, correct people, time dey come wey be say Davido go regret all these things wey e dey do, because if you see person like Wizkid now, e no get anything to do with the other of his baby mamas. E set boundary as people dey talk, but una never see where Wizkid dey disrespect e baby mamas just because say e dey with the other one. E no dey disrespect them because e no want make all those things affect e children. That is maturity. What about Tiwa Savage ex-husband? Una see the time when one video dey go viral say, when Tiwa Savage dem talk say e dey kerewa person, the video even come out live and direct. They see the kpeku, see everything. But Tiwa Savage ex-husband, wey be T-Biz, even though say e don even dey with another woman, they don start another life, they don born another pikin, e still come and still support am, you know. That na man wey be like say e dey respect e children, e still support am. Why? Because e know say if e no support am like that, that thing go fit affect e pikin tomorrow. People fit take am dey laugh e pikin, people fit dey take am even dey laugh am for school. But if to say na Davido, na that kind thing happen to, to the extent sef, they come see video, the kpekus come come out. The next thing na to dey use the other baby mama dey do pepper dem gang, to dey unfollow and dey do different different things. You know, when it comes to Davido, Davido no just mature at all at all. Okay, see wetin Gistlover now come talk now. If you look and tell una say this thing be like say they arrange am, they plan am. E no different from wetin Davido don first talk. This e just be like say na Davido plant the seed, because Davido no go even fit come out now defend Gistlover say, "Ah, no talk this thing o, ah, this thing fit affect my daughter, this thing fit affect, you know, in future e fit bring problem." E no go possible, because online in-law sef, dem go still drag the Davido. Dem go say because na him plant the seed. So the thing dey baffle me sometimes. People talk say, make Sophia Momodu just go one side, Davido no go marry am, Davido no go do this one. E dey take body dey find Davido. If na me, if to say I get the power, let's assume say the Sophia Momodu say na my sister, I no go even let am even near that kind man sef, talk less to talk of say na to come marry am. Na Davido na him offend Sophia Momodu. So why Sophia Momodu na him go come dey take body dey beg am? Na Davido suppose take body beg Sophia Momodu. I no know why people dey get the message, the opposite of the message. And moreover, if I may advise Sophia Momodu, if to say she get the opportunity, she for just kukuma carry that her pikin, they go go like America. Since dem don first get, the pikin don get citizen, everything, they go go there, you know, because the way Davido dey do am, e dey feel say dem get money, he get power, you know, to say anything wey he want, he fit do am. If una see the time wey be like say dem wan first collect pikin for him hand, no be in a legal way, they dey do am with power because they get money. But if to say na place like America or na abroad, let me say Europe or anywhere, na him Sophia Momodu dey, that thing wey Davido do Sophia Momodu. E no go fit talk am. That pikin, e no go fit see am again, laye, laye. And even though e wan see that pikin, the kind condition wey dem go give am, dem go say the thing don even affect the pikin, say the pikin dey go see therapist for this kind seed wey Davido plant for ground. Because Davido na very, very, I no just know. People dey talk say na good father. Yes, na good father. Ehen. But when e come to relationship, Davido na zero. E no get single respect for woman. So anybody wey dey with am now, make e no think say na im own light just dey shine. The time wey e go still enter Davido head, anything wey you do am, Davido go announce you. E go take am laugh you. Except say you no get past before. If you be woman wey get past before, for the fact say Davido never take am laugh you now, Davido just keep am for one corner. Davido keep am the day wey e be like say something go happen, just pray make something no happen between una. Davido go wash your dirty linen, e go wash am for public. You no go believe your eye. So my correct, correct people, make una dey take this matter easy, because the kind boo and the kind the way una dey take dey, you know, dey do this Sophia Momodu, it is too much. And the thing wey dey pain me for inside, most of these people, dem say dem be women and dem get this kind mind. Man no go fit ever get this kind mind. Okay, just imagine wetin Davido do now. Na still women dey celebrate am. You marry, that is, you almost don marry woman. You carry am go see papa and im mama for introduction. The woman get belle for you. You come do engagement for public, make everybody know. The engagement ring now, we no even know how e waka. Eh? Then inside the same house, when the woman dey early pregnancy, you don carry belle give another woman for inside. Eh? Nobody even look am like say na disrespect or anything. You just talk say buy gift for Chioma, Chioma don forget. And Chioma sef accept am, and Chioma welcome the idea. Make we forget Sophia Momodu. Sophia Momodu no engage to Davido. Sophia Momodu no do anything with Davido. Davido no promise Sophia Momodu marriage. So anything wey she see, that one own different. But Chioma own different. Una talk say even don marry secretly. After all this thing wey Davido do so, una say Chioma accept am because e love Davido. Okay, let's reverse the case. If assuming say na Chioma na im do this kind thing wey Davido do, e do am for inside house with the 30 billion gang. E come be say Davido come find out say belle wey Chioma get, say na one of the 30 billion gang na im give am for inside that house. Una think say Davido go love Chioma to that extent, e go forgive am? Abeg, make una just forget story. All these people na hustle, all of them dey, all of them. Both the Chioma, the Sophia Momodu. Sophia Momodu just prove the whole come and say yes, e no send. Na hustle, all of them, na the money all of them dey after. There is nothing like say natural love for them, which I think say Davido know. E be like say na this Chioma sef, na e dey make, you know, e dey make am dey sell market. If Davido marry Chioma today, this trendy of a thing no go dey, you know, the thing no go dey shake social media again. Chioma dey help Davido dey trend, and Chioma dey after Davido money. So na vice versa. As Davido dey think say him too wise, him dey use Chioma, so Chioma sef dey use the Davido. Davido too dey think say him no still know. So my correct, correct people, make una just let this matter die. I think say the best option wey Sophia Momodu do na to unfollow this Davido, because the nonsense, let me say, the yeye, it is too much. And this one of Larissa London, shebi una don see am now. So if una no believe say Davido dey follow am, you yourself make you drop your proof. Me, I don drop my own, I don drop the receipt where Davido and Larissa London dey follow each other before, and e no want make online in-laws know all these things. Same with Larissa London, they dey in good term and everything, because na shame e dey shame, because the way e take do something, no be because e dey respect Chioma, e no wan hurt Chioma feelings. Na shame na im dey shame. Now we dey hear say na Chioma na im tell Davido make e go accept that pikin. And now we still dey hear say na the same Chioma talk say make Davido unfollow am, make e carry the pikin come. That is, Sophia Momodu go carry pikin come, make all of them, make dem get out from Davido life, make dem pack their pikin, make dem come give Chioma, make Chioma become their stepmother. Hey, hey, hey. Na be say Chioma wan open Adeleke Foundation. Oh, I no understand this matter. Anyway, sha, my correct people, make I leave una for here today. Make una for drop una own comment below at the comment section. I go still come drop some gist for una. Gist full ground. This time, hey, hey, na gbish. I go see una very soon for my next video. Don't forget to subscribe and click the notification bell in case today na your first time wey you dey come across my channel. And those of una wey be my returning subscribers and viewers, God go bless una for me, yafu yafu. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.